Sang. Hello guys, siro nolum rokom rokom pé ngo video sém bidung, video sém binam karon dokkoné supak ngolukké arík season é, arík season yémílo ngolu arík oloman dagam dagbon. Émpila video bikumanam sintek kikabong, émpil ngolukké, ngolu éddíko kapé amdangém ledagji, éddíko duji ngoluk amongé nolum appíngém léngkan bipé émna supak gídung, odokké nolu appíngé sékosin aimapé mémapé ké ngok video sém skip mapé appíngé kabitíl duto, odokké ngo arík bopé gítíla gídubong, odokké supak nolusin appíngé amdangém lengap dubopé supak ngolukké amda ledan season é, supak doma tímapé ngolu potharo dangnané season é, odokké baru ngolukké bojeko among kamang dé, émdaggomsin éddíko duji nolum léngkan biyé gípíng gela arík bopé, odokké nolu appíng katíla duto. Aríklo dagyémílo aipé du tatporak, tractor bénamé, tani írnamé, émpila aríklo dakporak, odokké aríklo gíyémílo ngolu apin kono tílíngém sin kinsudak, homoi kékki donam émpidak, émpila aríklo pé supak ngo gídakbo, siro ngolukké porong sin otíla dung, gítung gamdak amorém níla lepayé, gípíng gela nolum léngkan biyé. Hoi ko bukon. Ronus bui bale. Ngolukké ham duk biya mabla tanga. Ngolukké ham kangkíto. Kabi lagita. Tractor bagamé pamín gama bidung, ngolukké alémé gíbima bidung, émdaggom tractor sé kérang dung gokpoyé, odokké goru alé kakumala tractor o kékki gíngap langkula tani kírísém sékom siné lompusulang kumang édémpidak, odokké aru season é tu, émpil tractor bagam sin pamín gama. Appíngé lomna lelídak. Nolu sé som sopi ké tractor ni émpigela kapiyén bagamé pamín mang siro bong ngolu létara émpigela ngolu aore bong ngolu kulina lotung dagbong kin dagdagbong iné bagam pamang édémpé. Appíngé dagbong dagbong kin dagbela ni bungo pidak émpil supak ngo dagbong suladak tractor sok légangé. Sasi bulu 1 ghonta ki kam bole sa? Ham dugang mokka ham dei. Ha? 1 ghonta ki kam? Mokka lenda bimai da. Tapi gimana? Gelenda ku bole. Itu mah duk ko ko. Itu, itu, itu. Mana duk ko te gul dagla dagla mang. Mobile ko tiar ko. Mobile agere me kerala ma. Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam takam kumríksudung Puja Panging YouTube channel sokko. Odokké silo ngolu gítung Jobo Pothar nahoroni sé ekdom supak am ledan season é, aru kapé kapé lelan appíngém tongkan yapé kai. Opa nolu kapa dupa kangkano opa he. Amdang ena. Karjosuchi soludung. Kekon to kayémílo amdang, kesak to kayémílo amdang ena ma. Appíngé enekua dhuniya botor supak mane, podong ahi nolu golu go bila dung ei. Kaporu bon. Kai, kai, kai. Mana apa kangkolo gela. Ya, yo, kapo, amdang leporu ya? Leporu, leporu. Oh, botor sé moja dung ei. Moja dung. Oh, dem bana. Aru kai, kaja, mana apa gitu to apa? Apa ngolu tip ko yang nul dong ko? Leporu ya? Leporu de. Oh. Dia kan masih mula mula le dung, ngolukké. Poro tala Isor biyeksom silen ma bidung. Ati sin ma baru pa podong oluk bidung koi. Mana apa supak buka buka pa lepo eku pa. Ada bona rakam ade. Tene, jen tene, jen tene, lomto, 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 lomto. Jene tene, lomto, lomto, lomto. Asir akdom. Guys, এতিয়া আমি চাহ খাম দেই। Jene tene, jango ya. Accha kama, bora tangam pildung. Mobile juka de. Accha kadak kama de. Juka, borton mokol mobile dam nai de. Ada bati kiri hobla. Sob dibo ngom bai. Biscuit dam kap de. Biscuit dam de. Ek do kap totto. Ampai no babi ko yu lo ne, ampai no daga bai. Yu, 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 nai. Chang, apí kong ngomsin. Dogumangém dopodak arík do. Season so, sémpé hatiang kopakém dolangka, guna sangém tílangka émdak dei. Okolon ngokké dé. Bakoli mé to. Bakoli ém doma. Ngo sa tíma dé kopak dampak boy. Ede. Keri dung. Doto kuya. Ha, keri ko doto. Kopak dom kuri kite no. Kopak dom kuri kite. Ama kopak. Olo apuk dung. Ngarang kuri ote ba. Hi. Ngolukké sé bai buluk party dé appí dé sa tídung. Amda lepoda. Lepoda. Okkolen duna nokkere. Típoda. Mitom sé mokinda. Hana. Hana gurang gurang émna dang na. O, dupo tom dang de. Karang émdang. Ngolukké sémpé lela dungabam dung, arík season é. Tani kato. Supak pothar é. Tani dagamam da. Ha?